Psaume 124. Chant des montées de David. Si Jéhovah n'avait été pour nous, qu'Israël le dise maintenant, si Jéhovah n'avait été pour nous, quand les hommes se dressèrent contre nous, alors ils nous auraient engloutis vivants, quand leur colère flambait contre nous. Alors les eaux nous auraient emportés, le torrent aurait passé sur notre âme, alors auraient passé sur notre âme les eaux de la présomption. Béni soit Jéhovah, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme est comme un oiseau qui a échappé au piège des chasseurs. Le piège est brisé, et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de Jéhovah, l'auteur du ciel et de la terre. Psaume 18. Au directeur, du serviteur de Jéhovah, de David, qui dit à Jéhovah les paroles de ce chant, le jour où Jéhovah l'eut délivré de la paume de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit alors, « J'aurai de l'affection pour toi, ô Jéhovah, ma force. Jéhovah est mon rocher, ma forteresse, et celui qui me fait échapper. Mon Dieu est mon roc, je me réfugierai en lui, mon bouclier et ma corne de salut, ma hauteur sûre. Celui qu'on doit louer, Jéhovah, je l'invoquerai, et de mes ennemis je serai sauvé. Les cordes de la mort m'avaient encerclé, oui, des flots torrentiels de vauriens m'épouvantaient. Les cordes du Sheol m'avaient entouré, les pièges de la mort s'étaient dressés devant moi. Dans ma détresse, j'invoquais Jéhovah, et vers mon Dieu, je criais au secours. De son temple, il a alors entendu ma voix, et mon appel au secours devant lui est alors parvenu à ses oreilles. Et la terre se mit à osciller et à trembler, et les fondations des montagnes s'agitèrent. Elles oscillaient parce qu'il avait été irrité. Une fumée monta à ses narines, et de sa bouche un feu dévorait, des braises s'enflammaient, jaillissant de lui. Alors, il inclina les cieux et descendit. Une obscurité épaisse était sous ses pieds. Il venait monter sur un chérubin, il venait en volant. Il venait d'un vol rapide sur les ailes d'un esprit. Il fit alors des ténèbres sa cachette tout autour de lui, comme sa hutte des eaux sombres d'épais nuages. Provenant de la clarté qui était devant lui, ces nuages passaient, grêles et braises ardentes. Et dans les cieux, Jéhovah se mit à tonner, et le Très-Haut lui-même se mit à faire entendre sa voix, grêle et braises ardentes. Il envoyait ses flèches pour les disperser, et il lança des éclairs pour jeter la confusion chez eux. Et les lits des eaux devinrent visibles, et les fondations du sol productif se découvrirent à ta réprimande, ô Jéhovah, au vent du souffle de tes narines. Il envoyait d'en haut, il me prenait, il me tirait des grandes eaux, il me délivrait de mon puissant ennemi, et de ceux qui me haïssaient, car ils étaient plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre. Mais Jéhovah est devenu comme un appui pour moi. Alors il m'a fait sortir dans un vaste espace. Il me délivrait, car il avait pris plaisir en moi. Jéhovah me rétribue selon ma justice. Selon la pureté de mes mains, il me rend. Car j'ai gardé les voies de Jéhovah, et je ne me suis pas éloigné méchamment de mon Dieu. Car toutes ses décisions judiciaires sont devant moi, et ses ordonnances, de moi je ne les écarterai pas. Oui, je me montrerai intègre avec lui, et je me garderai de toute faute chez moi. Et que Jéhovah me rende selon ma justice, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec qui est fidèle, tu te montreras fidèle. Avec l'homme robuste qui est intègre, tu te montreras intègre. Avec qui se garde pur, tu te montreras pur. Et avec le tortueux, tu te montreras retors.
car le peuple affligé, toi, tu le sauveras, mais les yeux hautains, tu les abaisseras. Car c'est toi qui allumeras ma lampe, ô Jéhovah. Mon Dieu lui-même fera briller mes ténèbres, car grâce à toi, je peux courir contre une bande de maraudeurs, et grâce à mon Dieu, je peux escalader une muraille. Quant au vrai Dieu, parfaite est sa voix. La parole de Jéhovah est affinée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. Car qui est Dieu en dehors de Jéhovah? Et qui est un rocher excepté notre Dieu? Le vrai Dieu est celui qui me ceint d'énergie vitale, et il accordera à ma voix d'être parfaite, lui qui rend mes pieds pareils à ceux des biches, et sur des lieux qui pour moi sont hauts, il me fait tenir debout. Il enseigne à mes mains la guerre, et mes bras ont plié un arc de cuivre. Tu me donneras ton bouclier de salut, et ta droite me soutiendra, et ton humilité me grandira. Tu ménageras un ample espace pour mes pas sous moi, et mes chevilles ne vacilleront nullement. Je poursuivrai mes ennemis, et je les rattraperai, et je ne reviendrai pas qu'ils ne soient exterminés. Je les briserai, si bien qu'ils ne pourront se relever, ils tomberont sous mes pieds. Tu me ceindras d'énergie vitale pour la guerre, tu feras s'écrouler sous moi ceux qui se dressent contre moi. Quant à mes ennemis, tu me livreras à coup sûr leur nuque. Quant à ceux qui me haïssent intensément, je les réduirai au silence. Ils crient au secours, mais il n'y a pas de sauveur, vers Jéhovah, mais il ne leur répond nullement. Et je les broierai tout fins, comme la poussière en présence du vent, comme la boue des rues je les répandrai. Tu me feras échapper aux critiques du peuple. Tu m'établiras chef des nations. Un peuple que je n'ai pas connu, ils me serviront. Sur un simple oui-dire, ils m'obéiront. Des étrangers viendront me flatter servilement. Des étrangers dépériront, ils sortiront en tremblant de leurs remparts. Jéhovah est vivant, et béni soit mon rocher, et qu'il s'élève le Dieu de mon salut. C'est le vrai Dieu qui me donne des actes de vengeance, et il me soumet les peuples. Il me fait échapper à mes ennemis en colère. Tu m'élèveras au-dessus de ceux qui se dressent contre moi. Tu me délivreras de l'homme de violence. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Jéhovah, et pour ton nom je veux exécuter des mélodies. Il accomplit pour son roi de grands actes de salut, et use de bonté de cœur envers son oint, envers David et envers sa semence pour des temps indéfinis. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés, ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus, ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent, et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants, et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusé pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut. Que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent, ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas,
il me rétribue par le mal pour le bien, privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent, ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment « Que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. » Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Livre 5e. Psaume 107. Ô, rendez grâce à Jéhovah, car il est bon, car sa bonté de cœur est pour des temps indéfinis. Qu'ils le disent, les revendiqués de Jéhovah, ceux qu'il a revendiqués de la main de l'adversaire, et qu'il a rassemblés d'entre les pays, du levant et du couchant, du nord et du sud. Ils erraient dans le désert, dans les solitudes. Ils ne trouvaient pas de chemin vers une ville d'habitation. Ils avaient faim, ils avaient soif, leur âme en eux défaillait. Dans leur détresse, ils criaient vers Jéhovah. De leurs angoisses, il les a alors délivrés et les a fait marcher sur le bon chemin pour arriver à une ville d'habitation. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, car il a rassasié l'âme desséchée et il a rempli de bonnes choses l'âme affamée. Il y avait ceux qui habitaient dans les ténèbres et l'ombre profonde, prisonniers dans l'affliction et dans les fers, car ils s'étaient montrés rebelles aux paroles de Dieu, et ils avaient traité sans respect le conseil du Très-Haut. Ils soumit donc leur cœur par le malheur, ils trébuchèrent, et personne pour venir en aide. Dans leur détresse, ils se mirent à appeler Jéhovah au secours. De leurs angoisses, il les a sauvés, comme d'habitude. Il les a alors fait sortir des ténèbres et de l'ombre profonde. Il a rompu leurs liens. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, car il a brisé les portes de cuivre et il a abattu les barres de fer. Ceux qui étaient sots,
À cause de la voix de leur transgression et par suite de leur faute, ceux-là finalement se causèrent à eux-mêmes de l'affliction. Leur âme en vint à détester toutes sortes de nourriture, et ils arrivaient aux portes de la mort. Dans leur détresse, ils se mirent à appeler Jéhovah au secours. De leurs angoisses, il les a sauvés, comme d'habitude. Il a alors envoyé sa parole et les a guéris et les a fait s'échapper de leurs fosses. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, qu'ils offrent les sacrifices d'action de grâce et proclament ses œuvres avec un cri de joie. Ceux qui descendent sur la mer dans les navires, faisant des affaires sur les eaux immenses, ceux-là ont vu les œuvres de Jéhovah et ses œuvres prodigieuses dans les profondeurs. Ils ont vu comment il donne l'ordre et fait lever un vent de tempête, de sorte que celui-ci soulève ses vagues. Ils montent aux cieux, ils descendent au gouffre. À cause du malheur, leur âme se fond. Ils ont le vertige et vacillent comme un homme ivre, et toute leur sagesse est embrouillée. Dans leur détresse, ils se mettent à crier vers Jéhovah. Et de leurs angoisses, il les fait sortir. Il ramène au calme la tempête de vent, si bien que les vagues de la mer se taisent. Et ils se réjouissent de ce qu'elles s'apaisent, et il les conduit au port de leur plaisir. Oh, qu'on rende grâce à Jéhovah pour sa bonté de cœur et pour ses œuvres prodigieuses envers les fils des hommes, qu'il l'exalte dans l'assemblée du peuple, sur le siège des hommes d'âge mûr, qu'il le loue. Il change les fleuves en désert et les sources d'eau en sol desséché, le pays fertile en terre salée, par suite de la méchanceté de ceux qui y habitent. Il change un désert en étang d'eau couvert de roseaux, et la terre d'une région aride en source d'eau. Et il y fait habiter les affamés, de sorte qu'ils établissent solidement une ville d'habitation. Ils ensemencent des champs et plantent des vignes, pour que ceux-ci donnent des récoltes fertiles. Et il les bénit, si bien qu'ils deviennent très nombreux, et ils ne laissent pas leur bétail devenir peu nombreux. De nouveau, ils deviennent peu nombreux et se tapissent, par suite de la contrainte, du malheur et du chagrin. Il répand le mépris sur les nobles, si bien qu'il les fait errer dans un lieu sans forme et sans chemin. Mais il protège le pauvre de l'affliction et le change en famille, tout comme un troupeau. Les hommes droits le voient et se réjouissent, mais toute injustice, elle, doit fermer la bouche. Qui est sage? Il observera ces choses, et aussi prêtera attention aux actes de bonté de cœur de Jéhovah. Psaume 27 de David. Jéhovah est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? Jéhovah est la forteresse de ma vie. Qui redouterais-je? Quand les malfaiteurs se sont avancés contre moi pour dévorer ma chair, ils sont mes adversaires et mes ennemis personnels. Ce sont eux qui ont trébuché et qui sont tombés. Si contre moi un camp dresse ses tentes, mon cœur ne craindra pas. Si contre moi se lève la guerre, alors même j'aurai confiance. J'ai demandé une chose à Jéhovah, c'est ce que je chercherai, que j'habite dans la maison de Jéhovah tous les jours de ma vie, pour contempler le charme de Jéhovah et pour regarder avec admiration son temple. Car il me cachera dans son abri au jour du malheur, il me dissimulera dans le lieu secret de sa tente, il me mettra tout en haut sur un rocher. Et maintenant, ma tête sera bien au-dessus de mes ennemis qui sont autour de moi, et je veux sacrifier dans sa tente des sacrifices de cris de joie. Je veux chanter et exécuter des mélodies pour Jéhovah. Entends, ô Jéhovah, quand j'appelle de ma voix, témoigne de la faveur à mon égard, et réponds-moi. À ton sujet, mon cœur a dit,
cherchez ma face. Ta face, ô Jéhovah, je la chercherai. Ne me cache pas ta face. N'écarte pas avec colère ton serviteur. Tu dois devenir mon aide. Ne m'abandonne pas et ne me quitte pas, ô mon Dieu de salut. Si mon père et ma mère me quittaient, Jéhovah lui-même me recueillerait. Instruis-moi dans ta voie, ô Jéhovah, et guide-moi dans le sentier de la droiture à cause de mes ennemis. Ne me livre pas à l'âme de mes adversaires, car contre moi se sont dressés de faux témoins, et celui qui exale la violence. Si je n'avais pas eu foi en ceci, que je verrais la bonté de Jéhovah au pays des vivants. Espère en Jéhovah, sois courageux et que ton cœur soit fort, oui, espère en Jéhovah. Psaume 91. Quiconque habite dans le lieu secret du Très-Haut se logera à l'ombre du Tout-Puissant. Je veux dire à Jéhovah, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je veux mettre ma confiance. Car c'est lui qui te délivrera du piège de l'oiseleur, de la peste qui cause des adversités. De ses peines, il barrera tout accès auprès de toi, et sous ses ailes, tu te réfugieras. Sa fidélité sera un grand bouclier et un rempart. Tu ne craindras aucune chose redoutable pendant la nuit, ni la flèche qui vole durant le jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui pille en plein midi. 1000 tomberont à ton côté et 10 000 à ta droite. De toi cela ne s'approchera pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, Jéhovah est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut lui-même ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, nulle plaie ne s'approchera de ta tente. Car il donnera à ses anges un ordre à ton sujet pour te garder dans toutes tes voies. Sur leurs mains ils te porteront, de peur que tu ne heurtes quelque pierre avec ton pied. Sur le jeune lion et le cobra tu marcheras, tu piétineras le jeune lion à crinière et le gros serpent. Parce qu'il a mis son affection sur moi, je vais aussi le faire échapper. Je vais le protéger, parce qu'il a appris à connaître mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et le glorifierai. De la longueur des jours, je le rassasierai, et je lui ferai voir mon salut.